Shmai pawb, George ydw i. Dwi'n byw yn Lloegr ger Lundain, ond mae fy nheulu yn dod o Gymru. Wel, teulu fy mam yn dod o Gymru. Ac heddiw dwi'n mynd i siarad am 5 reswm i ddysgu Cymraeg. Rydyn yn Gymru mae'r diwylliant Cymraeg ac diwylliant Saesneg. Mae nhw'n wahanol iawn. Ac diwylliant Cymraeg fel byd cyfrinachol. Ac ar y nodyn hwnnw, os da chi'n dysgu Cymraeg, byddech chi'n deall llenyddiaeth hynafol ac llenyddiaeth bwysig gan fel Mererid Hopwood a Alun Llwyd a Heddwyn. Bob blwyddyn mae'r seremoni yn yr Eisteddfod Genedlaethol i ddathlu'r llenyddiaeth. Rhif 3, mae'r diwylliant yn mor amrywiol. Mae'r iaith yn dynameg iawn ac mae gan lot o Gymru ei hanesion. 4. Mae'r iaith Cymraeg yn un o'r iaithoedd hynaf yn Ewrop, ac roedd y pobl yn siarad Cymraeg yn Lloegr hefyd. Ac rhif 5, mae'r siaradwyr Cymraeg bob amser yn gyffrous pan siarad Cymraeg efo nhw.